¿Así que? ¿Cancha papá? Sí. ¿Pau? Мен супер бола кімнен жоқ? Сеге қанша бола? Тоғыз. Бағы нөмір 8 десе тоқы мәңіз ойын шығу мәңіз ойын шығу мәңіз ойын шығу мәңіз ойын шығу мәңіз. Ал? Ол тікет. Кім қыр? Асеге үлкен мен аты кім? Аяу. Төртіншісін аты кім? Аты кім? Исмат. Қаншада? 12 дейді. Төртінші бала қаншада? 15. Мақыл жәрі, жетінші баланы аты кім? Айтып кім? Туған күні? Ау! Март. Қаншасын? 20. Қашан? Жетінші бала нөр ислам. Мынау вообще тоғызыншы бала бар екен, білмейді тұрмын мынау вообще. Сізде тоғыз оказывается, тоғыз біреу бар екен, мынау қай уақытта болғанда білмейді ғой тоғызыншы баланы. Тоғызыншы баланы аты кім? Аты кім тоғызыншы баланы? Айгөркөл. Қалай? Айгөркөл.